Eddúr foijjonto añára buzí faillám de e firka dinúwa batel firka. Mucabbeha de muattila. Zetará Allar sefátoré mokhlukator sefát loi tocbih diyé, ibá yó batel firka, itarár akida yián batel. Héndilla muattila ziín asé, zetará Allah taalar sefátor inkar goijjé, sabet buli no mane, ibá yó batel firka, itarár akida yián batel. Hér mazé hále ar uggúa jamaat asé, uggúa firka asé, zibáye Allah taala nizor nafsolla buli Kurane Kerimor mazé sefát ókkolore sabet buli, inore sabet buli mainné. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame sóhi hádis ókkolor mazé ziín Allah taalalla sefát ókkol sabet goijjé, híinore sabet buli mainné, híinore moklukor sefát loi ere tocbih no de. Ibá óilde sóhi firka, ibá óilde sóhi, ibá óilde sóhi mumin, héndilla zetará mainné, ibá óilde sóhi mumin, ibá yián akida óilde yián sóhi akida, yián óilde Ahlus Sunnat wal Jamaator akida. E héndilla manon. Allalla buli are Allah taala Kurane Kerimor mazé sefát ókkol sabet goijjé, Allar Rosule Allalla buli ze sefát ókkol hádis ókkolor mazé sabet goijjé, híinore sabet buli manon. Ar híinore mokhlukator sefát loi tocbih no don. Yián óilde Ahlus Sunnat wal Jamaator akida, yián óilde Ahle Hokor akida, ziyán Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor akida, yián sahaba ókkolor akida, tabiin, tabe atba'ut tabiin ókkolor asé yián akida, aimme arbar akida yián, Imam Abu Hanifa rahimahullahর akida yián, Imam Shafi'i rahimahullahর akida yián, Imam Malik rahimahullahর akida yián, héndilla Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahর akida yián. Aró zedún e Ahle Sunnat wal Jamaator aimme mujtahidin ókkol asé, aimme arba baade aró zedún aimme mujtahidin ókkol asé, iín beggúnor asé akida yián, khalaf adde salafor mazé zedún Ahle Sunnat wal Jamaat asé, beggúnor akida yián, yián óilde akida hók, yián óilde hók akida, sóhi akida, endilla akida rakíle manúic ibá óilde sóhi mumin. Hétolla húlasa gorí hoitó sailé hotá yiánor mazé hondilla ni óile, hoilé añárar uore foroz de hondilla, Allah taala zettór mazé ليس كمثله شيء hoiyé. Allattú misilor nofi goijjé, añárar uore de asé ki na, iman anon, iman rakón nan foroz de hondilla, Allar dhoilla honó jinis nái, لا في ذاته ولا صفاته. Ar e hotá no añárar uore iman rakón nan asé añárar uore foroz de, Allah taala zedún sefát ókkol Kurane Kerimot mazé nizolla sabet goijjé, héndilla Rasulullah sallallahu alaihi wasallame sóhi hádis ókkolor mazé, hádis tuáñra sóhi hádis ziín niki añárar héçe sóhi sanad loi foóñiccé. E sóhi hádis ókkolor mazé Allar Rosule Allalla ziín niki sefát ókkol sabet goijjé, iín beggúnore sabet buli manon, yiánor iman rakón, yiáno añárar uore foroz. بلا تعطيل ولا تشبيه ولا تحريف ولا تأويل ولا تكييف. Añára héçe taatil no goríyum, sefator añára inkar no goríyum, ولا تشبيه, añára tocbih no diyum, mokhlukator sefat loi tocbih no diyum, ولا تحريف ولا تأويل, e sefator manar mazé añára tahrif no goríyum, héçe honó taawil no goríyum, ولا تكييف, honókkan kaifiyot boyan no goríyum. Bolke keén hoiyum añára? ثابت كما يليق بشأنه. Allar sefat ín beggún sabet, كما يليق بشأنه. E yián óilde hók akida, yián óilde Ahle Sunnat wal Jamaator manhaj, Ahle Sunnat wal Jamaator akida yián. Ar yián óilde من الإيمان بالله تعالى. Imanor ze arkan asé, héçe foila rukun de niki asé, آمنت بالله ziyán añára hoiyí. Iman billah, Allar uore iman rakón. Ziyán asé, ei iman billar asé ekkán cáh yián. Yián iman billar bútottu de Allar uore iman rakón hoódde héçe bútor ekkán jinis yián asé de ki, Allaye Kuranor mazé nizolla ze sefat ókkol sabet goijjé, híin sabet buli manon. Héndilla Allar Rosule hádisor mazé ze sefat ókkol din Allalla sabet goijjé, iínore sabet buli manon. Yiáno iman billar bútottu. Hétolla Cékhul Islam Ibne Taimiyya rahimahullah Al Aqidatul Wasitiyar mazé yiánore wazahator sáte lekér ki hoó, hoóde, ومن الإيمان بالله الإيمان بما وصف به نفسه في كتابه العزيز وبما وصفه به رسوله محمد صلى الله عليه وسلم من غير تحريف ولا تعطيل ومن غير تكييف ولا تمثيل. Cékhul Islame hoódde iman billar bútottu e jinis cán asé ki, Allaye nizor nofsolla buli Kurane Kerimor mazé ze sefat ókkol sabet goijjé, híinoré iman rakón, híinoré sabut buli manon. Héndilla Allar Rosule sefat ókkol Allalla sabit goijjé, iínoré sabit buli manon, iínoré iman rakón. من غير تحريف ولا تعطيل, héçe honó tahrif nogoríyaré, tatil nogoríyaré, honó takyif nogorí, honókkan kaifiyot boyan nogorí, honó tamsil, honíkkor mesal nodi, honíkkor tocbih nodiyaré, sabit كما يليق بشأنه hon, Allar cánor zendilla munaseb, héndilla híinoré sabit buli manon, hóde yián kiyór bútottu? من الإيمان بالله, yián iman billar bútottu. Yar baade 12 nombor ayator mazé Allah taala formadde, له مقاليد السماوات والأرض. Torjomar agottú añára age ere lofzó ziba maqalid aiccé, ibar tahkik sai. Maqalid iba óilde jama, ibar duwa mufrod. Uggwá óilde miqlid, ar uggwá óilde miqlad. Maqalid iba miqlid unor jama, yáto miqlad unor jama. Zeén niki Arobir mazé mindilor jama manadil aiyé. Yá yó hóde iba miqlidor jama maqalid. Ar héndilla Arobir mazé miftar jama aiyé de mafatih. E hóde iba yó miqlador jama maqalid. Tóile jama ibar mufrod duwa, uggwá óilde miqlid, uggwá miqlad. Ar lofzó ibar maana yó duiyan. Lofzó iba sabir maanar mazé aiyé, ar hózanar maanar mazé aiyé. Maqalid yani mafatih, sabi ókkol. Ar ekká maana óilde maqalid yani hózain, hózana ókkol. Dunu maanar mazé estemal ó. Zeén niki Imam Ibne Jarir Tabari rahimahullah sanade hasan loiyaré Abdullah ibne Abbas rodiyallahu anhumattún uggwá asar rewayat gorédde hondilla. Abdullah ibne Abbas rodiyallahu anhuma formadde, hóde له مقاليد السماوات والأرض, ibar maana óilde له مفاتيح السماوات والأرض, hé maana. Allalla buliyaré, sirif Allalla buliyaré, asman ókkol ar de zominor hóde mafatih, sabi ókkol. Asman ar de zominor sabi ókkol ín beggún hoçé? Allar átor mazé, sirif Allar átor mazé, بيده مفاتيح السماوات والأرض, hé maana. Ekkán maana failam. Ar ekkán maana só, Imam Ibne Jarir Tabari rahimahullah sanade hasan loiyaré Imam Suddittú uggwá asar rewayat gorédde hondilla. Imam Suddiye hoódde, له مقاليد السماوات والأرض, ibar maana óilde, له خزائن السماوات والأرض. Hóde Allalla buliyaré, sirif Allalla buliyaré asman ar de zominor hózana ókkol. Yani, عنده خزائن السماوات والأرض. Asman ar de zominor hózana ókkol beggún Allar hañsé, beggún Allar átor mazé. Hóde hé maana. Tóile maana duiyan failam. Ekkán maana óilde maqalid ba maana mafatih, sabi ókkol, ar ekkán maana óilde maqalid ba maana hózain, hózana ókkol. Ar ekkán hotá yián de buzíbar asé de ki hoilé, Arobir kawaidor bútore ekkán kaida endilla asé de, تقديم ما حقه التأخير يفيد الحصر. Ekkán jinis ziyánor hók óilde takhir goron, híyanore fisóttu anon. Fisóttu anon ziyánor hók asé, hé ekkán jinisore ze agottú ana giyé de gile, ekkán jinisor makam accíl de fisóttun. Fisóttu aiyé de jinis yián, aforé de jinis yián, ar de agottú ani de gile, تقديم ما حقه التأخير يفيد الحصر, yián hasror faida de. Yián diyo héndilla óiye. له مقاليد السماوات والأرض mazé hóbororé mubtadar uore mukaddam gorá giyé. Ibá asolor mazé مقاليد السماوات والأرض له endilla accíl. Yá zettór mazé hóbor zibár hók accíl de takhir goron, híbare mubtadar uore zettór mazé mukaddam gorá giyé, hóde yián yó hasror faida dibo. Tóile añára ki hoiyum? Asman ar de zominor maqalid, hínor mafatih hoilé hó, hózain hoilé hó, maana ziyán loi bála. Iín sirif Allalla buliyaré, iín sirif Allah taalar milkiyotor mazé, iín beggún sirif Allar átor mazé. Hasror faida dibo. Ei lofzó maqalid ibár tahkik buzonor baade añára ibár torjoma sai. Ibár torjoma añára duwa goijjum kiyólla, maqalidor maana duwán faiyí de, ekkán maana óilde mafatih, sabir maanar mazé, ar ekkán maana faiyí de hózain, hózanar maanar mazé. Hétolla torjoma duwa goijjum kiyólla hoiyum, له مقاليد السماوات والأرض. Hóde sirif Allalla buliyaré asman ar de zominor sabi ókkol. Asman ar de zominor sabi ókkol iín beggún Allah taalar kobzar mazé, beggún Allar átor mazé. Ar uggwá torjoma goijjum de, له مقاليد السماوات والأرض, yáni sirif Allalla bóliyaré asman de zominor beggún házana ókkol, zedún hazain asé, asman de zominor zedún házana ókkol asé, sirif Allar átor mazé héen hoiyum. Duwá torjuma goríyum. Te maana zettót mazé duwán failam, maqalidor ekkán maana mafatih, ekkán maana hazain. Imam Ibne Kathir rahimahullah formadde, hóde maana diniyador lehaz goríyaré, añára hoiyum de hondilla, له مقاليد السماوات والأرض, yíanor motolob óilde ki, أزمة الأمور بيد الله سبحانه وتعالى. Hóde maana diniyar lehaz gorí mafatih de hazainor, añára maqalidor de asé kena hoó, motolob boyan goríyum de أزمة الأمور hoiyaré. له مقاليد السماوات والأرض, yáni له أزمة الأمور في السماوات والأرض hoiyum. Tóile azimma mane ki? Azimmatun ibá óilde zimamor joma. Zimamor maana óilde legam. Zibáre Urdu mazé legam hoó za, nakil hoó za. Januar ókkolore nizor tabe banaibálla, girose tabe banaibálla, zikká tane híkka zaibálla, januarore ze legam diya za, e legamore zimam hoó za, zimam híbar joma de azimma, zibáre añárar hotá mazé nafa hoó za, nafa, nafa. Januarore nafar mazé rosi diyaré nafa de kiyólla, girose zikká tane híkka zaibálla. E nafa híbare legam hoó za, nakil hoó za Urdur mazé, Arabir mazé hoó de zimam, zibár joma de azimma. Tóile hái Imam Ibne Kathir ibálla formadde, maana duniyar lehaz gorí ibár motolob óilde ki? مقاليد السماوات والأرض, yáni أزمة الأمور في السماوات والأرض, asman de zominor zedún umur ókkol asé, zedún jinis ókkol asé, ín beggúnor legam sirif Allar átor mazé. Toi ín beggúnor legam Allar átor mazé mane, yáni ínor mazé tasarruf gorón, ínor mazé tadbir gorón, ín sirif Allah taalar ektiyaror mazé. Zeén niki uggúa januaror legam de asé girosor mazé, girosor átor mazé loile, híbaye zikká tane híba híkka zaibo de. Hóde yíayo, e asman de zominor tamam umur ín beggúnor de asé legam, ínor azimma sirif Allar átor mazé. Héen óile asman de zominor zedún umur asé, zedún jinis, ín beggúnor tasarruf goríbo de hone Allaye. Ínor tadbir goríbo Allaye, tasarruf de tadbir, ín sirif Allar átor mazé. Tóile insanore rizik don, insanore de asé kina hoó rahmot nazil gorón, hono gozob nazil gorón, héndilla insanore de asé kina hoó nafa foóñson, nuksan foóñson, zedún umur ókkol asé, ín beggúnor tasarruf, tadbir hare sirif Allar átor mazé, ínor ektiyar honikkottú nái, ínor mazé tasarruf de tadbir goríbar honikkottú ektiyar nái, ínor ektiyar sirif Allar átor mazé. أزمة الأمور في السماوات والأرض, taala Imam Ibne Kathire hoódde, hoódde maqalidor hulasa motolob yían, asman de zominor tamam umur, ín beggúnor de asé legam har átor mazé, Allar átor mazé, yáni ínor de tasarruf de tadbir sirif Allah taalar ektiyaror mazé, hé maana. Yían óilde Imam Ibne Kathir rahimahullár tafsir. Ar uggúa tafsir goijjé Allama Ibne Usaimin rahimahullah, híba uggúa maqalidor de asé ar uggúa tahkik goijjé, zibá aró cúndor. Allama Ibne Usaimin rahimahullah formadde, hóde maqalid ibá miqlador joma. Miqlad ibáre hóde lowa giyé de qiladottún. Ibár tahkik aró cúndor só. Hóde لها أصل مأخوذة من القلادة التي تقاد بها البعير. Hóde miqlad ibáre lowa giyé de qiladottún, ibár asól óilde qilada, ze qilada loiyaré uñçóre thana za. Ki hoór ibáye? Maqalid ibá miqlador joma, miqlad ibár asól óilde qilada. Te há qilada mane ki? Qiladar mane óilde ما جعل في العنق, eén ekkán jinis ziyánore hollar mazé diya za, golar mazé diya za de, héen ekkán jinis yíanore qilada hoó za. Ehá hollar mazé diya za hoódde, golar mazé diya za hoódde jinis yían insanoró diya za, haiwanatoró diya za. Insan ókkole yó héndilla hollar mazé beraiyaré kissú jinis estemal goré. Zeén niki maiyafuainde hollar mazé ki estemal goré, golar mazé ki estemal goré, hár estemal goré, cúnar hár estemal goré, ziyánore hollar mazé saidóttun beraiyaré diya foré. Hétolla insánor cánor mazé zodi honíkka kelada héen hoi estemal goijjé dé óile, keladar mana háror mana óibo. Insánolla lofzó kelada ibá estemal gorá gile, keladar mana ki? Hár. Hár híanoré yó héndilla hollar mazé beraiyaré diya za. Hétolla. Ar zodi honó januarolla buli lofzó kelada ibá estemal ó, héttamma duiyán mana óibo. Ekkán mana óilde, honó uggwá januaror hollar mazé berai diya za de ekkán jinis, yían fatta ók, fatta óile ceththa gorí de yíanoré, fatta ók, yáto honó ekkán rosi ók, yáto honó ekkán zonjir ók, hollar mazé ziyán berai diya za, híanot dóriyaré thanibálla, híanor mazé rosi bañdiyaré thanibálla, híbaré girósor tabe banaibálla, héndilla januaror hollar mazé berai diya za jinis híanoré kelada hoó za. Arekkán jinis januaror hollar mazé ziyán lotkai diya za, alamot hísabe, zeén niki Arobor mazé dostur accíl de, hadir januar zin asé, háramor mazé háji ókkolé zogoraibó de januar ókkol zin asé, hadir januar, híin góttu loi zaito. Durot durottu de januar ókkol de asé, híin héçe di feçaito. Te di feçaibar cómot mazé hítara hollar mazé de honó ekkán jinis thaki dito. Endilla lotkai dito. Ziyánoré dekíle maincé buzíto de ibá hadir januar, héen hoi manúic ibá, maincé ar híbaré honó nuksan no foóñsaito, híbaré no dóitto, no uñsito. E héndilla januaror hollar mazé lotkai diya za de jinis híanoré kelada hoó za. Hásó, januarolla lofzó ibá estemal goillé, íbar keladar ekkán mana óilde hollar mazé berai diya za de fatta, rosi, zonjir zin asé, híinoré yó kelada hoó za. Januaror hollar mazé honó ekkán alamot hísabe thaki diye de, lotkai diye de, héndilla jinis híanoré kelada hoó za. Ei yiántu mane honnán murad hoilé januaror hollar mazé berai diya za de thanibálla mane hían murad. E Allama Ibne Usaimine hoódde, makalid ibá miklador joma, miklad ibá híbar asól óilde kelada. Kelada honnán, ziyán januaror hollar mazé berai diya giyé, híbaré thanibálla, híbaré tabe banaibálla. E hoódde mana hían. Tóile hé surotor mazé hoódde asé ki na, hó makalid ibár asé mana niyolibo honnán azimmatul umur. Ó adade Imam Ibne Kasir rahimahullah ziyán hoiyé, ibá yó asé khulasa motolob hían nelaiyé. Hoódde lahu maqalidus samawati wal ardi, yíanor mana óilde ki, lahu azimmatul umuri fis samawati wal ardi, asman ar zominot zedún jinis ókkol asé, iín beggúnor zimam óilde, iín beggúnor ligam óilde Allar átor mazé, hé mana. Tóile lofzor tahkikor mazé kessú bec kom óileyo, lekin Imam Ibne Kasir rahimahullah ziyán motolob boyan goijjé, héndilla Allama Ibne Usaimin rahimahullah motolob, diniyanor motolob, dini sodor motolob ekkán. Hían ki? Makalid bimana azimma. Hían óile lahu maqalidus samawati wal ardi, yíanor mana óibo de ki, lahu azimmatul umuri fis samawati wal ardi. Asman ar zominor tamam umur ókkol beggúnor legam óilde, beggúnor zemam Allar átor mazé. Yáni híinoré dahá tasarruf gorón, híinoré tadbir gorón, híin sirif Allar ektiyaror mazé, ar honíkkottú nái. E híanor hoódde lahu maqalidus samawati wal ard. 12 nombor ayator dusra jumla óilde, yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Hoódde Allah taala zalla saá talla rizikore farot gorí de, ar zare saá tare rizikore tong gorí de. Innahu bikulli shay'in alim. Becók Allah taala hár jinisore zanoiya. Hare hondilla dile hondilla óibo de, farot gorí dile keén óibo, tong gorí dile keén óibo, iín beggún Allar elómot mazé asé. Hé mozin Allah taala hékmotor takaza loi kiyóre Allah taala rizik farot gorí de, kiyóre tong gorí de, yíanore hoódde yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Lekin zare zendilla diye, yían óilde Allar torfóttu emtehán. Zibáre farot gorí diye, mal doulot bec gorí diye, yían híballa bóle emtehán. Allah taala íbare emtehán gorédde, íba yían Allah taalar neemot faiyaré, mal doulot iín fai íba cúkur gorér naki nogorér. Íbaye jinis iínoré sóhi estemal gorér naki golot estemal gorér. Iínor hukuk ada gorér naki nogorér. E torika loiyaré íballa hían emtehán. Ar zibár rizik tong gorí diye, híballa hían arek torikal emtehán. Íbaye yíanor mazé sobor gorér naki nogorér. Íbaye Allah taalar kozar uore razi ór naki noór. Yían híballa emtehán. Zare zendilla diye, farot gorí dile diye, tong gorí dile diye, din yían Allar torfóttu yían emtehán. Hétolla hé emtehánor mazé bandaye zodi zibáye mal doulot faiyé, neemot bec faiyé, híbar rizik farot gorí diyé, zodi híbaye cúkur ói zito gele, híyanor mazé Híbaye jinis híinore sóhi estemal goijjé de gele, híinan hukukor ada goijjé de gele, tóile híbaye ammá kamiyab. Ar zibáre tong gorí diye, híba de ammá sobor goijjé de gele, Allah taala kazar uore razi ói de, Allah zeén goijjé, yián Allah bála goijjé. Héen buziyaré, héen ammá sobor goijjé de, tóile híba kamiyab. Besobori goille íba nakamiyab, fel. Ar zibáye mal doulot faiyé, rizik bec faiyé, híbaye zodi nacukuri goijjé de gele, híinore golot estemal goijjé de gele, hukuk ada no goré de óile, híba yián ammá fel. Duniyar hottú Allah taalar emtihan. E munasibot mane ar uggwá sóhi hádis sai. Uggwá sóhi hádis zibár Imam Muslim rahimahullah rewayat goijjé, Sóhi Muslim or maze 2990 nombor hádis. Hádis ibá nile, عن صهيب رضي الله عنه قال, Suhaib radiyallahu anhu hoódde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, hoódde Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye, عجبا لأمر المؤمن, Allar Rasule hoódde muminor mamala hoódde beci taajjub mamala. إن أمره كله خير, hoódde muminor mamala hár jinis hoódde bála. Híbar uore honókkan kúcir jinis aiccé de gele, honókkan neyamot aiccé de gele, yián bála. Honókkan perecani aiccé de gele, honókkan musibot aiccé de gele, rizikor ma tong óiye de gele, hoódde yián bála. Din yián bála. وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. Hoódde yián sirif muminolla buli, ar oinno honókalla no. Dini mikká bála de yián sirif muminolla hás. Hondilla? Hoódde إن أصابته سراء شكر. Uggwá muminor hañsé ekkán kúcir jinis foóñsce. Híbar mazé Allar torfóttun beca beci neyamot ókkol aiccé, beca beci mal doulot, beca beci aramor jinis ókkol, beca beci de asé ki na, rahátor jinis ókkol ibá faiyé. Allar neyamot kúb beci gorí faiyé. Faiyaré keén goijjé? شكر, híba cúkuriya goijjé. Allar cúkur ada goijjé. Híinor mazé jinis híinore sóhi rastar mazé estemal goijjé. Jinis híinor hukukore ada goijjé. Héen goijjé de óile hoódde yián íballa bála. Híballa yián betor. Híbaye cúkuror ajor faibó. فكان خيرا له, hoódde yián íballa bála. وإن أصابته ضراء, ar zonor hañsé ekkán nuksanir jinis foóñsce, ekkán perecanir jinis foóñsce, ekkán musibot foóñsce, híbar rizikor ma tong óiye goi. Hoódde híbaye keén goijjé? Sobor goijjé. Allah taala zeén goijjé, Allah bála goijjé, eén goijjé, Allar kazar uore razi óiyere íba sobor goijjé de gele, فكان خيرا له, hoódde yián híballa bála. Héen óile kúcir jinis aiccé de óile híyan bála, zodi cúkuriya goijjé de gele, zodi perecanir jinis aiccé de óile híyan bála, sobor goijjé de gele. Din yián Allar torfóttu emtihan. Etolla hoódde عجبا لأمر المؤمن, Allar Rasul hoódde muminor mamala yián taajjubor mamala. Kúci aileyó bála, perecani aileyó bála. Kintu zibár uore kúcir jinis aiccé, íbattú kiyór uore cúkuriya gora foribó, perecani jinis aiccé, íbattú sobor gora foribó, hoódde din yián íballa bála. Iyó, hoódde yiánor mazé rizikor de asé ki na hoó, farot gorí don, rizikore tong gorí don, din yián Allar torfóttu emtihan, يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. إنه بكل شيء عليم. Allah taala hár jinis zane, honnánore hondilla dile keén óibo de híyan notija ki óibo de Allah zane. E Allar elóm mozin, hékmotor takaza mozin Allah taala héndilla de. Hétolla bondar uore foroz de ki, neyamot faile cúkuriya goron, híinor hukuk ada goron, híinore sóhi rastat estemal goron. Zodi honókkan musibot aile, rizikor ma tong óile, híyanor mazé Allar kazar uore razi on, híyanor uore sobor goron. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.